Saludi e benagataus in Noas in Crutzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi in diri giòbia tresi de su mesi de gennàrgiu, ita noas ci teneus. Giba pampas de noti e timoria po su bixinau. Ariseu de noti in Giba duas veturas ant abruxau oru a s'istrada manna de sa bidda, arruga Principe di Piemonte. Su fogu fiat furiosu meda e at sderrutu is veturas in su totus. Is pampas ant torrau a nieddu totus is fronteras de is domus acostigadas e finas calincunu aposentu me a intru. Sa genti de su bixinau at tzerriau in deretura is carabinieris e is pompieris chi funt lòmpius luegus firmendi is pampas e torrendi in siguresa su logu. Sa caxoni de s'acuntèssida est ancora de cumprendi, capassu meda chi su fogu dd'apat apuntau calincunu malidentu, sendi ca is veturas funt una de unu disocupadu e s'atra de una collaboradora familiari. Carboni, adiosu, ma Pigliaru si ndi chèsciat, tropu chitzi. S'adiosu a su carboni fiat in lista giai de su programma de sa Strategia Energetica Natzionale stèrria me in su dusumilla e dexaseti chi sa Sardigna iat arriciu in su totus e cun prexu, ma su dusumilla e binticincu, su trèmini postu in sa lei noa de su governu grogu-birdi est tropu a curtzu e non ddoi funt agiudus Po acumpangiai sa transitzioni dae su fòssili a s'annoàbili, sa Sardigna arriscat meda proita non tenit atrus scioberus e non tenit su tempus pro si ddus corbai. Est mancau su cunfrontu, narat Francesco Pigliaru, governadori sardu, chi at iscritu una lìtera a su presidenti de su Consillu Conte, a is ministrus e is regionis autònomas me in sa penìsula, aparendi s'arriscu mannu chi currit s'ìsula e chenscendi sa farta de arrexonu, e sutalìniat ca, cunforma a s'àndala istèrrida in su dusumilla e dixaseti pro sa decarbonizatzioni, imoi mancant totu cussus interventus e imbistimentus po acumpangiai su phase out me in su dusumilla e binticincu. In prus, Pigliaru si ndi chèsciat de is tzerriadas propagandìsticas ghetadas dae su guvernu. Basta tzerriadas, ant postu e ponint avolotu intre is chistionis industrialis sardas giai treuladas e dilicadas, serrat aici su presidenti de sa Regioni sarda. Contras a s'abusivu Carbònia assètiat is àreas pùblicas pro bendi a sciortu. S'idea est cussa de ndi bogai dae su nieddu su traballu de is benduleris in mera e aici batallai s'abusivismu. Su Comunu at ghetau su bandu chi dd'ant arriciu giai catòdixi operadoris pro una suma de noi argiolas assignadas chi s'agatant duas acanta de su gimitòriu de Cortoiana, tres in arruga Costituente, una in arruga Santa Catrina e atras funt assetiadas po bendi ortilàntzias sceti, una a in antis de s'iscola Angioy, una intre arruga Asproni e arruga Màrghine. Un'agiudu a is operadoris de su tretu de sa masserìtzia, a nai de s'amministratzioni Cincu Isteddus carboniesa. Àstrigu s'ierru, cussu aberus, est lòmpius finas in su Surcis, sa smèngua totu in unu de is temperaduras at curpiu finas a sa Sardigna de giossu e intre de is nùmerus prus bàscius a s'obrescida ddoi fiant cussus meurreddinus. Is temperaduras ant a smenguai ancora oru a custa cida e giai si previdint valoris a suta de su zeru ma cun su xelu lìmpiu, una pelea de mancu cunforma a is dannus sunfriu in su passau. Eventus a in giru, crasi, cenàbura cuatru de su mesi de gennàrgiu a che su Amp Space de Carbònia, Is Balentes, su triu vocale sardu famau torrat a pitzus de is iscenas imparis a s'orchestra cosa insoru po presentai su repertòriu e is traballus nous a pustis de una temporada de pàsiu e de istùdiu po aprontai sa formatzioni noa. A is ascurtadoris chi ant a proliai at essi presentau un'ispetàculu de mùsica chi at a tressai dae su rock a sa mùsica traditzionali ma aguantendi sempri sa trassa insoru singilla. Gràtzias po sighiri Noas in Crutzu, si teneis prexeri s'eus a intendi sempri innoi luegus in Canali Coranta. Adiosu.